اي حاجه كتخافي منها دابا حاليا؟ كنخاف من الولاده. امتى قطعتي الاتصال؟ ممكن تهضري لنا عليه شويه؟ كنت كنبغيه بزاف وهادي ما كنتش كنتوقع منه انا هادي يقول لي هكا. منين عرف والديا داكشي يعني رفعنا دعوى عند البوليس باش يديني. قال لهم انا ما كنعرفهاش اليها جامي. صافي ديك ساعات قطعنا العلاقة بيناتنا. هو مادام انتي ما وصلتيني عند البوليس وداكشي صافي ما بقاتش عندنا حتى علاقة. Il ne veut pas reconnaître la paternité de bébé. Tu es folle ou quoi? Ce bébé n'est pas le mien. Va chercher son papa ailleurs. Et tu as le courage de le dire. Tu sais très bien que le bébé est à toi. La femme harcèle l'homme. Puis après, elle lui demande de la délivrer de ses souffrances, de ses douleurs. Va régler tes problèmes loin de moi. Tu ne vas rien gagner. Les douleurs à chaque mois. Les douleurs à chaque accouchement. Pour le moment, ma tête ne mène à l'intérieur les tous les chers femmes que je suis jeune dame chaque jour. Je déteste. Je déteste me regarder dans une glace. Et j'ai toujours, toujours souhaité être un homme. اللي كنشتغل عليها اللي كتشتغل عليها كوم دراما المهد صديق لو بيرسون. بالنسبه لينا هي كتكلم على ثلاثه ديال العلاقات ما بين المراه والاب ديالها وما بين الراجل وما بين المراه والعاشق وما بين المراه والراجل ديالها. والجمعيه الوحيده اللي كتشتغل على هذا الموضوع يعني بالخصوص على موضوع الام العازي. شهر وانا كنبات في الزنقه كنلقى شي الناس ما كنتغطاش ما عنديش ما كنش عندي فين نمشي. ملي تلاقيت بواحد من الناس هو تاني عنده وفي دارو المجوج في تاورات هو مشينا عنده داكشي سميتو اسماعيل سيد راجل كبير في عمره 45 عام. هو اللي كان يعني مجلسني معاه في دارهم وهو كيصرف عليا وكلشي وكان ما كاش هو يعني تاع الجمعية ما كنتش نقدر نوصل له. يعني هو اللي ساعدك؟ واه. كنتي شهر قلتي لهم انتي ما كيبر على داركم؟ ما فكرتيش انك تمشي للبوليس ولا تمشي للجمعيات ولا انا لا ما كنتيش من خرجتي من داركم ما فكرتيش انك تبحتي على جمعيات
كنتيش عارفه بان كاين جمعيه بحال هكا كتحمي النساء اللي بحالك ولا ما كنتش عارفه بانني مقبله ما كنتش كنفكر انني ندخل للجمعيه فكرت انني حيتاش خويا راكي عارفه صحرا وصعب وهادي كيقول لك ضيعتينا والدم وجهنا وهادي وهادي كيقير هو تيضرب من ندخل كدا صافي يعني حاولت انني نخرج هذاك هو الطريقه الوحيده La souffrance pour une mère enceinte, c'est quand elle se retrouve toute seule. Elle n'a pas le soutien de la famille, ni le soutien de la société. Est-ce que je vais trouver un logement? Avec quoi je vais vivre? Avec quoi je vais vivre mon enfant? C'est ça la question qui tourmente les femmes enceintes et surtout les mères célibataires, qui n'ont pas un emploi stable, qui n'ont pas de ressources matérielles pour subvenir à leurs besoins et aux besoins de leurs enfants. C'est ça la souffrance des mères célibataires, c'est l'abandon total. شنو غادي ديري مع تونسي؟ انا عندي ولد غادي نحطو في الدباب ونمشي لدارنا. هذا هو الحل فكرتي مزيان؟ ناوية انك تخليه. دونك شنو كتمناي لراسك من بعد؟ شنو كتمناي من تحط هاد البيبي وداك الشيء شنو راكي دايره في المستقبل في راسك دايره؟ كنتمنى باش نمشي لدارنا ونلقى شي الناس اللي احسن المعاشرة ديالي وغادي يجي يديني من دارنا ونبدا حياة جديدة. ناوي انك تصارحيه؟ ناوي انك تصارحيه ولا؟ لا. وبالنسبة للبيبي ديالك شنو كتمني له؟ كنتمنى له انه يكبر مع احسن الناس يكونوا مسلمين دينين مزيان يبغيو له الخير ديال ليه ويقريوه وهادي ونشوفو اللي في احسن درجة بحال راه مربي معاه. أنا كنت نحلم عيش الفرحة ونغنم وعمري ما ظنيت ما ظنيت الليل طوال عمري ما ظنيت ما ظنيت الحلم نجيك أنا هيا هيا هالحاج مسحي شو ماما هاتك مسح لها دمي عيطها مسح لها دي لها ماما صافي هكذا جد ده هو الراجل ديالك دابا ده هو الراجل نحيدك تبيني له بانك راكيش محتاجه هادو خاصك ان شاء الله تخدمي وتزوجي ويجيب لك ولد الحلال اللي يصدقك ان شاء الله ما هذه ماشي انت الاولى ولا الثانيه راه مكارفه عليا ولوفات تكوني قويه ان شاء الله يشوفك مع رجل واحد اخر يدير لك الشال والقرشان وهذيك الساعه يندم هو يندم ان شاء الله راه ان الله يمهل ولا يهمل اصحابك حتى هو ما غاديش ما غاديش راه مطفرو راه غادي يجي شي نهار ربي يسلط عليه شي مصيبه ولا لا tu la connais non tu peux pas être un vrai homme une seule fois dans ta vie tu n'as pas le courage de dire que tu as une relation avec ma fille et que ce bébé le tien tais-toi assieds-toi pour la dernière fois je te dis attends. Oublie-moi! Mais attends! Je t'ai déjà dit que tout ce qui se passe dans cette tête ne se réalisera jamais! Vous allez le regretter!
fou. La mère n'a pas pu convaincre le père biologique de reconnaître la paternité de bébé. Et comme ça, il aura un livre de famille. Ce sujet, c'était un tabou au Maroc. C'est de la constitution. T'as un livre de famille, t'es bien positionné, t'es citoyen. T'as pas livre de famille, t'es un enfant de prostitution, t'es un enfant de... Voilà, t'es mal vu. T'as pas le droit de scolarisation, t'as pas le droit de porter la citoyenneté, c'est beaucoup difficile. Et c'est pour ça qu'on a évoqué de tels sujets dans notre pièce, pour dénoncer ça et pour dire que ça doit changer. Ça doit changer totalement. Parce que, de nos jours, tu es un fils ou une fille d'une mère célibataire, bah même ça, t'as des compétences, je sais pas, compétences sportives, éducatives, des diplômes et tout ça, t'es toujours mal vu, t'as pas ton poste dans la société. Le roi du Maroc a fait beaucoup pour la femme marocaine. Maintenant, il y a un code familial au Maroc dans la nouvelle constitution. Ça pousse le ministère de la Justice à aider les mères célibataires à faire des ADN, à faire des livres de famille pour intégrer leur enfant dans la société, pour avoir une bonne scolarisation, pour avoir cette citoyenneté qu'ils cherchent. Je vous présente Sana. Je la connais dans une association qui s'appelle Ilm El Ghazal. J'ai donné des exercices pour les mères pour d'être bien, c'est-à-dire pour la communication. يعني شنو مثلا هذوك التمارين اللي كنا درنا خرجتي للحياه يعني و يعني ولقيتي يعني فريمون استفدتي منهم لقيت من واه لقيت خرجت وهضرت اليوم سنين استفدت منهم لان في السطاج اول كان حاجه كنوري المواجهه و... باش تواجهي الاخر درنا التمارين ديال كيفاش يعني تكوني متيقنه من نفسك الثقه في نفسك وهذه وكي كتكوني ومن بعد كي كتخرجي في واحد العالم اخر كتكوني في واحد العالم بالتالي كتخرجي في واحد العالم اخر ومهم تشجعت كنقدر نواجه اي واحد في الاول كنت شويه كنخاف من الانسان ولكن من موراها من هذاك السطاج وراني الواحد كيندير نواجهه يعني تقدري تعطينا شي مثلا دابا فين راكي يعني مشجعه يعني شنو فين كتبني راسك بانك ديجا يعني زدتي تشجعتي تشجعت نحاول نمشي منا ونواجه الواحد نعرف كندير نهضر معاه نواجهه مهم بزاف سنة شوفي البعيد يعني شوفي البعيد خلاني متقنه من نفسي ندير اي حاجه عام 4 اكتوبر نقفل 27 عام حيت امي زيدتني
وسمحت فيا وماشي مجوجة وما عندهاش كي دير. هي هادي دابا، هادي هي انا، عمدي 3 سنين و 4 شهور. كانت رباتني واحد المراه كنت نقولها حنا، هي اللي كنت نبغيها بزاف. صافي مي كانت عندي 6 سنين قلعوا لي منها، صافي بقيت نضال دار نضال دار دار حتى كبرت. صافي مور موراها بقيت نخدم في الطيور، مور موراها من كبرت وخدمت في الطيور ومشيت لعين غزال. هذه ليلى صاحبتي، تعرفت عليها في عين غزال وصافي من موراها مشينا من عين غزال، ودابا رحنا ساكنين هنا في جوج في نفس الغرفة، ساكنين هنايا وهي صاحبتي ومفضلة أختي. ولا صورات ماشي مشكل، لا لا معاها اللي كترجم. دابا فهاد الساعه كنخدم صافي، يعني كنخدم بجافيل وسان كروا. شكون هي؟ في كنوض الصباح نمشي نخدم عاوتاني مع 12 هكاك، ولا نولي نتغدى ونولي عاوتاني نخدم حتى داك السبعه عاوتاني ونجي. هذه تنوضي مرأتي في العشيه، نعمر اتاي ونغسل الماعن، وفي الصباح كندير اومليطات بحال هكا، الاومليط والبرارد وخليع والرايب رايب فروي وهذاك الشيء وقهوه كافي. صافي وهذا الشيء اللي كنديرو في هذه القهوه. صافي وكننظف. ما كنت في عين غزة ما كنت نقرا، ما كنت ما والو. واحد السيدة تما كانت تجي هي معلمة وهادي وكتقري وهادي، وقالت لهم جيبوا لي هاد اللي كانت تقرا عندها ليلى في هذيك المدرسة. ولكن واخا هكا في هذيك القسم ما كانش عندنا ورقي، كنا جالسين هكا غير نستافدوا وكنا كنسمعوا وهادي. صافي انا كنا نقرا نفس انا وليلى، وانا استافدت غير هكا، كانوا الحروف الفرنساوية مرسومي بالالوان في الحيط. صافي بقيت نقول الاستاذه زعما الا لقيت هذا الحرف مع هذا الحرف تسمى هذا الاسم، قالت لي هي واه. صافي بقيت ماشي على هذيك الطريقه بهذوك الحروف، صافي حتى تعلمت شويه شويه. صافي يعني تعلمت بحال هكا. واه سهل هادشي، سهل غير في الاول كان يجيني صعيب، مولا صافي سهل نقدر نكتب شو شنو مكتوب تما. دابا لوغديناتور في سهل نخدش فيه نعرف شنو ندخل، واخا ما كان شي حوايج ما قاريه شي قرايه كنعرف فين ندخلو. هادي نتعلمها، تعلمت منه. Ma mère m'a dit, oui, 500 euros l'équivalent de 5000 dirhams comme dot. Comme promis. C'est le jour et l'heure. Présent. Le jour du mariage. Oui, oui. Plus le dka, le mchoui, le bosté, la l'amacédé. Je vais apporter comme cadeau, c'est ma mère qui me l'a offert, ça. Un très bon tissu de la meilleure contrefaçon. Vas-y, accroche. Bon. Elle va vivre avec moi, oui. Ma mère,
Mettre moi frère. Oui. Et mes 6 belles sœurs. Écoute ça bien. Ouais. Ma mère m'a dit. Ta mère t'a dit. Une fois par semaine, ta fille viendra te voir. C'est pas la peine. Comment ça, c'est pas la peine? La coutume chez nous dit que la femme, après le mariage, doit rester chez son mari. C'est votre coutume. La coutume de ma mère, c'est une fois par semaine, une fois par semaine. Ok, la coutume de ta mère, une fois par semaine. Bon. Ma mère m'a dit, ne viens pas sauf si tu as l'accord total de ta future épouse. Si y a l'accord total, la réponse c'est oui. Non, je veux me marier avec ta fille, pas avec toi. Moi et ma fille sont pareils. J'ai dit oui, ça veut dire que ma fille a dit oui. Voilà. Tu sais pourquoi? Pourquoi? Tu es un homme acceptable. Merci, ton père. Irrévisable. Idéal. Mannequin. Sani. Voilà, ils m'ont fait marier avec un homme qui a 50 ans. Et j'ai 15 ans. Oui. Et j'ai 4 enfants. Mon mari a vendu la maison. Il m'a laissé avec le 4. Et j'étais très jeune. Maintenant, je suis vieille, non? Mais maison, j'étais très jeune pour ramasser mes enfants. Comment je fais? Mes frères m'ont tiré. Tu sais? Ils m'ont laissé avec eux. Et je dors avec mes enfants dehors. Tu sais? Il y a beaucoup de gens qui veulent me... Je sais. Beaucoup de gens qui me veulent... Ils veulent... me faire des choses que je ne veux pas, non? Et moi, je ne veux pas avec mes enfants, toujours. النهار الاول فاش بديت مع عين غزال بديت كمتدربه مساعده اجتماعيه. كنت كنجي مريضه كنجي عينيا هكا دايرين بالبكا واشاك فوا كنشوف شي كا داخله عليا وكنسمع المشكل ديالها كنلقاه اكثر من الاخرى كنبكي وكنمرض وكن لا مومون في ديك الفتره ديال لا غروسيس كتكون بزوان النوم وهما مساكن كانوا يعني بوحدهم وبعادين على العائله وكان داك الضغط النفسي اللي كتعيشو كتلقاها يعني انت عندك الاهتمام العائله كتسول الناس كتهضر معاك فين عاد هي العائله الا سولت الا صونات لها غادي غير تعايرها اولا الا خرجت للزنقه من بودا مشات للسبيطار والله العظيم حتى في السبيطار ما كيعاملوهمش مزيان بداك السبيطار ما تهضرش عليه خلاص السبيطار تمشي لها متعبت العائله وبراجلك وفي الثاني ما كيتعاملش معاك عرفتي الحاله عاد ديك اللحظه ديال التقلاب حلي باش نقلبك هذيك كتحشم ولا كتقول انا دابا مني حشمتي وبرا كتعرفي تحلي رجليك عين غزال بوحدها ما كافياش عين غزال راه انا بالنسبه ليا عين غزال ماشي كفايه انا عين غزال غير بحال ملجا وعين غزال راه بوحدها كدير لي ريجيون بوجدة كاملين كاع لي ريجيون بوجدة بوجدة فيكيك تازة جرادة أحمير بركان الحالة ديال سناء هي المجتمع كل كان ظالمها لا من ناحية الأم ديالها ولا من ناحية الأوراق ديالها ما عندهاش لي بابي ديالها الام ديالها ما بغاش تساعدها انها تثبت الهويه ديالها ولكن يعني لو كان كان التفاهم وكانوا الوعي انهم واعيين بهذه المساله هذه ويقدروا يتقبلوها كفتاه le sujet de Sana ça nous a touché autant que qu'artiste parce que ce qu'il fait dans la vie c'est inhumain si on veut dire c'est inhumain parce que travailler dans un café environ une dizaine d'heures par jour, une douzaine d'heures par jour, faire tout, faire 3-4 travaux avec un seul maudit salaire,
c'est inhumain. Le conseil que je donne à ces hommes qui laissent les mères célibataires toutes seules et ils ne veulent pas reconnaître cette paternité, moi je dirais que c'est ton sang qui coule dans ses veines. Tu peux te marier et avoir des enfants drogués, des enfants qui agressent tes propres enfants. Et ce enfant que tu ne veux pas reconnaître sa paternité, il peut être un bon citoyen, il peut être un cadre d'État si tu reconnais sa paternité. C'est ce bébé qui va te porter sur ses épaules. Il ne va pas te laisser dans les maisons des... On dit les maisons des vieux ici au Maroc, dans les maisons de retraite. Il va te garder avec lui dans sa propre maison jusqu'à ce qu'il vous enterre. Voilà. Maman est décédée en début d'année 2016, au mois de janvier. Je mets quoi? Je mets ici? Voilà. Mais il faut le... Oh mais là, ça foire les plans. Là, ça foire les plans. C'est dans le coffre, allez. Bah, tu la mettrais ici? Mm-hmm. Ok, donc il reste la lampe à mettre là. Comme ça? Non, maman, il y a un accident aux alentours de mes 4-5 ans. Et puis là, bah, je l'ai plus souvent chez mes grands-parents. Bon, ma maman me confiait principalement à ma grand-mère qui habitait en fait dans la même maison que son fils aîné. Mes autres oncles venaient assez régulièrement là. Et principalement, les plus âgés critiquaient beaucoup à maman son système de vie, le fait qu'on était là. Voilà, on était un petit peu laissés. Dès qu'il y avait tout le monde qui était là, ben, ça parlait beaucoup. Et puis il y avait beaucoup de critiques sur ma maman qui pouvaient se faire en arabe. Et vu que je n'étais censée pas comprendre, tant que je ne parlais pas, tant que je ne demandais rien, j'étais admissible, quoi. Et à un petit moment, j'ai commencé à questionner le système familial, les croyances, les valeurs, la manière dont les choses fonctionnaient, la raison pour laquelle, ben, finalement, ma maman était la seule qui n'était pas comme les autres, la seule qui portait pas le voile, la seule qui n'était pas mariée, la seule, même parmi les garçons, la seule qui ne pratiquait pas de manière visible, extérieure. Clairement, j'ai senti que je touchais à des choses auxquelles je ne pouvais pas toucher, quoi. C'est comme ça, de toute façon. Les choses, elles sont juste comme ça. Faut faire avec. Il faut déjà être content qu'on vous emmerde pas, vous. Qu'on vous laisse la possibilité d'être dans les parages. Quand je dois faire ma ligne de vie, je me rends compte qu'il y a juste des trous. Et pourquoi ton père n'est pas marié avec ta mère? Je sais pas, moi. Ah, on se dit, bah oui, ça doit être obligé. Donc il y a des codes comme ça qui se mettent. De l'autre côté, si je devais parler de nouveau l'impact que ça a eu chez moi, c'est par contre que... Alors, ça paraît bizarre en disant ça, mais moi, je n'aurais jamais pu faire, par exemple, un enfant avec quelqu'un qui n'aurait pas assumé à 300% sa place de père. Mais c'était essentiel pour moi d'être mariée, un peu comme pour réparer quelque chose, et un peu pour dire, ben, quoi qu'il arrive, même la loi t'obligera à prendre la responsabilité envers ton enfant. Et en même temps, j'ai quand même choisi l'homme que j'ai choisi, qui est le plus papa-poule que je connaisse. Voilà, Naël me disait hier, « Je t'aime, maman. » Ben, je dis, « Oh, ben oui, moi aussi je t'aime. Merci. » Et puis il me regarde et me dit, « J'aime aussi mon papa. » Je dis, « Ben, il n'y a pas de souci, c'est normal. » Oh bon, on va lui dire, hein? Moi aussi, je t'aime, Khalil. Je t'aime très fort. Ça y est, oh, t'as vu? Je t'aime, mon garçon. Papa, papa. Je parle de papa et je parle de... Naël. De Naël aussi, oui. Et ça, c'est qui, tu te rappelles? Ma reine. Ça, c'est Renna, mais elle ressemble à ma reine. Arrête. C'est Renna. Et ma reine, maman. Elle est là. Et maman à côté. Les mamans. Ah, je veux dire, ma maman qui me disait quand même, elle était mignonne, mais qui me disait quand même quand j'avais 15 ans que je voulais me marier avec un mec du bled, quoi. Et j'avais dit, mais tu peux toujours rêver. Attends, mais
Et donc je ne comprenais pas pourquoi ma mère arrivait avec des choses comme ça alors qu'elle-même était partie pour fuir tout ça. Je me dis mais qu'est-ce qui se passe? Et donc quand je questionnais, à un moment donné je me rendais compte qu'il y avait de la réparation derrière qui était attendue, qu'il y avait la peur aussi qu'elle soit à nouveau source de déshonneur ou autre. Et donc voilà, à un moment il a fallu vraiment aussi beaucoup d'échanges pour qu'à un moment donné elle puisse comprendre que je ne me marierai pas avec quelqu'un du bled, je ne me marierai pas forcément avec un Marocain, je ne me marierai pas forcément avec quelqu'un qui est musulman, je ne me marierai pas forcément même pas avec quelqu'un qui est croyant. Enfin, ce ne sera pas une décision qui sera faite sur papier pour moi, mais ce sera quelque chose que j'ai envie de sentir, vivre et porter. Kali, il est content? Hein? On va aller jouer aux voitures? On va aller voir les voitures? On va éteindre la télé? Allez, va t'asseoir alors. Va t'asseoir, comme ça tu vois bien. Enerjda, 1961, peut-être. Plus ou moins, je dirais en 63, ils arrivent en Belgique. Ma maman, qui est à ce moment-là la plus jeune, ses deux frères aînés et sa sœur aînée, sa maman et son papa. Ils se retrouvent à habiter à Bruxelles. Ma grand-mère continue à avoir des enfants. Au total, ils ont 9 enfants, 6 garçons et 3 filles. Ta grande sœur était mariée assez jeune, elle est vite partie de la maison. Et donc, elle se retrouvait la seule fille aussi à soutenir au sein de la maison, ma grand-mère, le ménage et tout ça, qui l'ont emmenée au Maroc et ils l'ont mariée. Forcée à se marier, je crois qu'on peut le dire clairement. Et là, ma maman a subi des violences intrafamiliales avec son frère aîné. Et apparemment, c'était vraiment terrible, terrible, parce qu'elle en a gardé des séquelles physiques. Donc, par exemple, ma maman a une tache dans l'œil qui est due à cet épisode-là. On la voit encore ici et là. Et donc tellement elle s'est fait tabasser, en fait, son œil a été touché, le pied, bref, il y a eu beaucoup, beaucoup d'endroits. Donc voilà, ma maman à 16 ans a fugué, étant donné qu'après s'être fait battre de nouveau, vraiment, vraiment à fond. Je pense qu'elle a cru qu'elle allait mourir, elle a décidé de partir pour sauver sa vie. Et elle a été aidée par une voisine qui habitait 2-3 jardins plus loin, et donc elle a escaladé, c'est vraiment des murets, hein. Donc elle a escaladé les murets, et elle est tombée de jardin en jardin, arrivée chez cette dame-là qui l'a aidée. Enfin, je pense que c'est important de le dire quand même, c'est vrai que mon grand-père n'était pas souvent présent apparemment, et que ma grand-mère, elle aimait ses enfants, mais elle aimait beaucoup ses garçons, quoi. C'était vraiment ses fils d'abord, voilà. Ah ah. C'est vrai qu'elle a rencontré mon papa, je pense, dans le monde de la nuit aussi. Qu'elle allait boire de temps en temps un verre avec des amis, des choses comme ça, et que ben là, elle s'est fait draguer par mon papa. Il était là sans être là, et pas là sans être absent. Ça, c'est l'art de mon père. Voilà, quand il disait à ma mère, j'ai pas reconnu nos filles, mais je suis là, pour ma mère, en ne reconnaissant pas ses filles, c'est comme si... Il y avait beaucoup de choses qui se jouaient aussi liées à l'histoire familiale, je pense. Ça veut dire que déjà, on porte le nom de cette famille-là. Et donc, ça veut dire, enfin, voilà, en termes même symboliques, d'Ipien, enfin, voilà, je ne vais pas faire le détail. Et puis, au-delà de ça, il y avait le fait que elle était partie, elle avait fait des choix. Mais en plus, même les choix qu'elle avait faits, elle était abandonnée à elle-même. Et donc, ce qu'il y avait à réparer dans le fait que mon père aussi nous reconnaisse et nous donne une place, je pense, c'était à la fois nous permettre de nous séparer de cette famille, mais en même temps, d'être reconnus et remettre de l'honneur. C'est particulier et c'est tordu, mais de toute façon, l'histoire dès le départ est tordue. On a présenté le spectacle Le Berceau à Bruxelles. Et après le spectacle, ce que j'ai remarqué, c'est un problème international. Après deux, j'ai dit, je vais donner la population, c'est mieux. On va laisser la place aux autres. Pour nous, au Maroc, c'est un peu très dur pour eux. Mais par contre, c'est-à-dire ce que j'ai vu en Europe, c'est un peu très facile, c'est-à-dire il peut étudier facilement, il peut réagir dans la situation sociale facilement. Mais chez nous, c'est un peu dur. Fatima?
سلام. أوه. تفضل. تادي نتي التكريساج فاطمة بسلامة تنرجع حفيظة. السلام عليكم عبد الله. كبيرة كبيرة مع الخدمة. هانية لاباس مزيان بخير كلشي مزيان الحمد لله. سلام صافا طون كو جو ترافاي سي ا دار نسيم جي با ان اندوا او جو بو مون كومون دي دورمير او سا. Je prends mon pyjama, après je l'amène avec moi. Je vais ici pendant la nuit, je me lave et je me couche là, juste là, comme ça, voilà. Et je me mets comme ça, à l'aise, tranquille. On a des tableaux qui sont avec des paroles de Dieu, comme on dit. Seulement vous pouvez faire confiance à Dieu. C'est lui qui va nous aider, c'est ça? C'est lui qui va nous aider. Et elle est capable de faire tout ce qu'il veut. Alors moi je veux et toi tu veux, mais Dieu fait ce qu'il veut. Voilà, ce sont mes vidéos. Vidéo de ma fille qui s'appelle Anna. C'est le premier. C'est d'après quelques heures de sa naissance. Voilà, il essaie de faire sa nourriture, ça. Il essaie de prendre son doigt. Il a eu né le 21/5/2011 et je l'ai donné en adoption le 24/5/2011. Quand on est une mère célibataire, on ne pourra jamais avoir le droit d'avoir une fille ou bien un enfant tout à fait dans cette culture très fermée, comme on dit. Je me suis dit alors, je suis seule là, à une gazelle. Ma fille, elle était donnée en adoption, elle n'est pas avec moi, alors je suis seule. Je l'ai récupérée d'après des démarches à suivre. Je ne peux pas retourner chez ma famille et faire semblant qu'on n'a rien à passer, quand j'ai pas une fille. C'est dur, c'est très dur de vivre en cette en menti. Je ne veux pas que je mens. Elle est décédée le 9/8/2011 à l'hôpital El Farabi. Croyant que c'est le un problème de cardiopathie, mais je ne croyais plus. C'était des problèmes de respiration.
Peu importe. Elle n'est pas la même. الحمد لله كلشي مزيان على اختك كوا بيان صافا بيان داكو n'accepte pas, je dois le retourner au centre, comme ça. Vous êtes la carte nationale? Ma
On dit que c'est après cette fac-là, on peut trouver la France. Après la France, on peut trouver le, comment on dit, la Belgique. Et c'est celle-là où se trouve ma maman. Et je la connais pas, juste d'après les photos. Je ressemble à ma mère, juste au niveau des yeux, de la France. Alors, maman, je vous dis, si tu es là ou pas, si tu es avec moi ou pas, je vais tracer ma vie, je vais tracer mon chemin. C'est Caroline que la mère parle, comme on dit, et elle me dit, voilà, tu dois laisser tout ce qu'elle a déjà passé et arriver au point zéro pour que vous pouvez y en aller vers l'avenir, comme on dit. Ne recule jamais. Yeah.